наврӯз расиду шоду хӯрам гаштем, аз рафтани дай ҷумла беғам гаштем. воқеан ҳам наврӯз ба мо нидо мекунад ки доман аз андӯҳи сардиҳои зиндагӣ баркашем ва нигоҳи хешро дар баҳори зебо рӯшан намоем. имсол низ мисли ҳамасола қудуми мубораки наврӯзи деринтизор дар расиду муждаи гулу раёҳину садои дилнавози чашмаҳои мусаффо ва навои андалебонро бо насими боди наврӯзӣ даромехта ба меҳан овард. сабзаву суманак ки рамзи аслии сарсабзии оламу одам асту бе ин ғизо ҷашни наврӯзро наметавон тасаввур кард, гурӯҳи эҷодии мо бо даъвати соҳибхона Иззатулло Зокиров ва ҳамсараш хонум Гулҷавҳар ба манзилашон рафтем ки аҳли хонавода бо ҳамсояҳо машғули таҳияи суманак буданд. воқеан хонавода моро бо чеҳраи гарму шодӣ истиқбол кард ки ҳатто ба хотири омадани кормандони телевизиони синемо ба манзилашон соҳибони хона рақсеро чун рамзи истиқбол манзури мо карданд. суманак, сумалак, саману навъе аз хӯриши наврӯзист ки аз сабзаи гандум пухта мешавад. худи сабза рамзи эҳёи табиат ва зебоию осоиштагии ҳаёт ба шумор меравад. 2 ҳафта қабл аз ҷашни наврӯз мардум дар хонаҳои худ дар табақҳо гандумро шуста ва месабзонанд. шароитҳои мо безе буд. баъди ҷанг буд, наврӯз за куҷо буду. ҳами я наврӯз гуфтагон суманак эбай далда мекардам мехӯрдам авлакибаду. аку худо шукр замону тенҷӣ, худо дадо бор шукр. парвардигор додари имомалиро умраш дароз шавад. халқа саришта кард, серӣ пурӣ кард, замонаро тенҷ кард, ҳазор бор шукр. дар омадомади иди наврӯз خدا به شما عمر دراز تیا، روزای نیک تیا، تنو جان صحت تیا، برای کار تیا. کجا که رویتان روی سفید باشه و وقتاتون خوش باشه. به همه سمنک پزا عمر دراز تیا. سمنک شان سازک شوی و هر کس خورا رحمت گویه. خداوند کریم این خانه مراد خانه شود، توی خانه شود. روزکای نیک در پیشاتون شود بلا اکبر. аммо ки Иззатулло он рӯз хеле саргарми кор буд ки ҳамааш ба хотири наврӯзи хуҷастапай маъни дод мешуд. суманак мепазанд. Шумо барои чӣ ош мепазед? Яъне ҳама барои суманак омаданд? Занҳо ки суманак пухтанд, мо барои ош мепазем. Яъне бо ош зиёфат? Албатта, ин ҳар сола оилаи мода ин як анъана шудагӣ. Ҳар сол занҳо барои мо суманак мепазанд, мо барои ош мепазем. ва ёрам як чиз зиёфат кардан дар кор. Дар кор. Яъне ҳар сол худи шумо ош мепазед? ҳар сол мо ош мепазем. яъне ошпази беҳтарини хона шумо ҳастед? ман ҳамин хел мегӯям, ман худам намедонам ки беҳтарин ҳастам ё не. хонада мегӯям. шумо аз дигар ошҳо ягон хусусият дорад, ягон фарқ? агар насибати хӯрдан бошад, шумо худатон мехӯред, баъд баҳо метиҳед. бошад, пас бер ҳама якҷо мечашед? албатта, оши ҷо, оши бадан. беҳтарин ош мекунед. иншолло. раҳмат. вале то омода шудани оши палов хонум Гулҷавҳар бо меҳри беандоза оши бурида омода мекунанд ва мо аз рафти омодасозии оши буридаашон ки сари суфраи тоҷикона хамир тунук мекарданд навор гирифтем.
наврӯзи навбаҳорон бар булбулон муборак, фарёди андалебон бар гулрухон муборак. мо занҳои тоҷик имрӯз шукрона аз давлати ободи худ мекунем, шукрона аз сарвари давлати хеш мекунем ки барои мо занҳои тоҷик тамоми шароитҳоро дар чӣ соҳае ки набошанд муҳайё оварданд. Дар ин фасли зиндашавии табиат, дар фарорасии фасли баҳор, наврӯзи хуҷастапай, аз номи худам, аз номи коркунини театре ки имрӯз дар ин ҷо ҳузур дорем, тамоми мардуми ҷумҳурии сарбаланди тоҷикистонро табрик гуфта, барояшон хонаи обод, сиҳат, саломатӣ, чӣ орзуҳое ки дар дилашон доранд, худованд дар ин фасли баҳор ба ҳамаи орзуҳошон расонад. наврӯз ба ҳамаи бонувоне ки имрӯз дар ин ҷо ҷамъ омаданд муборак бошад. як бори дигар ташаккури зиёд. ҷараёни суманакпазӣ як шабона рӯз давом мекунад ва бонувон сурудхонӣ, рақсу бозӣ ва ҳазлу шӯхиҳо мекунанд, зеро боваре ҳаст ки соли навро агар бо хурсандию шодмонӣ пешбоз гирӣ, ҳамон сол пурра бо хӯрамию шодӣ зиндагӣ хоҳӣ кард. гулдухтарони зебо, хуш омадед ба базми суманакпазии мо. Умедворем як суманак хеле болаззат мешавад, албатта бо суруду таронаҳои дилнишини шумо. мо аҳли бонувони театри миниатюраи оина инҷо меҳмони шумо ҳастем ва тамоми мардуми шарафманди тоҷикистонро ба наврӯзи оламафрӯз хайрамақдам гуфта, дар хонадони мардуми тоҷик ҳамеша ид бошад, сурур бошад, шодмонӣ бошад. худо кунад ки ҳамеша достархонашон пурфайз пурбаракат бошад ва тамоми мардумро табрик гуфта саломативу сарбаландӣ хоҳонем. шукронаи тинҷию амонӣ, шукронаи истиқлолият, шукрона ки давлати мо тинҷу амон аст. тамоми модарони тоҷикистонро дар иди наврӯз берун аз тоҷикистонро ба иди наврӯз табрик гуфта муваффақиятҳо орзумандам. илоҳо ҳама вақт тоҷикистони мо тинҷу амон бошад. шукрона ки боз навбаҳорон омад, абр омаду боз бӯи борон омад. то омадани баҳори сабзи наҷамон, сад роҳати нав ба ҷониёрон омад. шукрона ки боз навбаҳорон омад، ابر آمد و باز بوی باران آمد. تشکری زیاد. آباد باشید. آباد باشید. باز آرو ز لب غنچه عسل نوش کند، باز دلبر گل رعنا به برآغوش کند. شوق معشوق چو دریای چمن جوش زند،
که به جز یار دیگر ده فراموش کند. وحچه ایام دل افروز و خوش و پیروز است، وطن نوروز وطن پیروز است. عید نوروز را به هر یک مردم شریف تاجیکان تبریک گفته برایشان تنسیتی، خانه‌آبادی و دل بیغم را آرزومندم. بگذار همیشه در این فصل نو، در این بهار نو خوش و خرسند باشند و در خاندان هر یکشان فیض و برکت، نوش و نعمت در لب دسترخوانشان باشد. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خام ما دفچه زنیم. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خام ما دفچه زنیم. سومنک رمزی بهاره براری کاری دهقانه، ایدی نوروز مبارک، ایدی فیروز مبارک. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم.
яке аз хусусиятҳои ҷашни наврӯз ин аст ки сари деги суманак ҷавондухтарон ҳангоми кофтани ин ғизои ҷашнӣ орзуҳои дар дил доштаро иброз медоранд то ба муроди хеш бирасанд ва бонувони солманд ки рӯзгор диданд мехоҳанд аз самими дил барои насли ҷавон дуои наврӯзӣ бидиҳанд. پروردگار دنیا را تنجی و امانی کنه و خدا سری و پری کنه و بچه ها را سفرشون دایم به خطر کنه و تمام آفت های زمین و آسمان نگاه دارشان باشه و به امورا را شفای کامل تا پروردگار امام علی در طور سری همه خلقش نگهدار باشه. پروردگار همه را سری و پری کنه و کسی چی مراد چی مقصد داشته باشه هم جبدگی به امراد مقصد چون برسم. ابری سری پشت باز گریان آمد در فصل بهار زباران آمد در دامنی کوسار و در دامنی دشت در دامنی کوسار و در دامنی دشت گلغنچه نو شکفته خندان آمد گلغنچه نو شکفته خندان آمد ابری سری پشت باز گریان آمد در فصل بهار زباران آمد در دامنی کوسار و در دامنی دشت در دامنی کوسار و در دامنی دشت گلغنچه نو شکفته خندان آمد گلغنچه نو شکفته خندان آمد. ابری سری پشت باز گریان آمد در فصل بهار زباران آمد در دامنی کوسار و در دامنی دشت در دامنی کوسار و در دامنی دشت گلغنچه نو شکفته خندان آمد گلغنچه نو شکفته خندان آمد گلغنچه نو شکفته ای عالمی خندیده نوروز مبارک باد ای یار دل و دیده نوروز مبارک باد گل خیزد و گل روید بلبل به هوس گوید بالیده و نازیده نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد.